بسم الله الرحمن الرحيم. 158-нчи аятдабыз биз. قل يا أيها الناس. Аллагьу Таала айта бизин пайхаммарыбызгъа: «Айт, – дей, – адамлагъа, гьей адамлар, إني رسول الله إليكم, гертиден де мен Аллагьны ягъындан элчимен сизге, رسول الله إليكم جميعا, барыгъызгъа да». Инсанлар, жинлер болуп, пайхаммарыбызны заманындагъы адамлар болуп, ондан сонг гележек къыямат гюн болгъунча бары да халкъгъа бизин пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, йиберилинген элчидир. Христианлар болуп, жугьутлар болуп дегенлей, башгъа динни юрютегенлер болуп, бир де башгъалыкъ ёкъ. Шу пайхаммарыбыз гелип, оьзюгер шу пайхаммарлыкъ берилинген сонг, шондан сонг бары да халкъ пайхаммарыбызны уммети саналына, уммату даъва дагъы. И пайхаммарыбыз шолагъа барына да элчи саналына. إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض. Аллагьу Таала йиберген элчимен, олай Аллагьу Таала, له ملك السماوات والأرض, оьзюню къолундадыр кёклени ва ерни ихтияры, еслиги. Ай, бар зат Аллагьу Тааланы къолунда. لا إله إلا هو, оьзюнден къайры ибадатгъа тийишли дагъы бирев де ёкъ, бир зат да ёкъ. يحيي ويميت, оьзю тиргизме де тиргизе, ويميت, оьлтюрме де оьлтюре. Деп Аллагьу Тааланы мунда макътап сыфатлары эсгерилинди дагъы. فآمنوا بالله, гьали шулай есигиз болгъан сонг сизин, бар да зат оьзюню къолундагъы, кёклер, ерлер, оьзюнден къайры дагъы ибадатгъа тийишли бирев де болмагъан сонг, оьлтюрме де оьлтюреген, тиргизме де тиргизеген, бизин борчубуз не бола? فآمنوا بالله, сиз инаныгъыз Аллагьу Таалагъа деп бизге буйрукъ геле. ورسوله النبي الأمي, ва дагъы да сиз инаныгъыз Аллагьу Тааланы элчисине, النبي, оьзю пайхаммар болгъан, الأمي, оьзю язмайгъан, охумайгъан болгъан. Гьали алдагъы аятда да الأمي гетди дагъы. Оьзю булай сёз الأمي уммудан алынгъан. Умму — ана. Гьали язмайгъан, охумайгъан анагъа не байлаву бар деп сорав чыкъса, гьали адам тувгъан заманда анасындан бир затны да билмей чи о. Язып билмей, охуп билмей. Шо ягъындан الأمي, шо анадан чыкъгъан адам йимик, шо язып билмей, охуп билмей деп. Шолай пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи ва саллам, дагъы да бир керен эсгерди. Эки пайдасы бар шо эсгермекни такрарлап. Биринчилей, гьали пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар болмакъгъа инг де уллу далиллердендир бизин пайхаммарыбыз шолай язмайгъан, охумайгъан болгъаны. Неге тюгюл, о ондан таба гелген о Къурандагъы маъналар булай, эгер де о язып, охуп биле болгъан эди буса, гьазир огъар айтар эди: «Сен уьйренип гелтиргенсен ону», — деп айтасан деп. А о бир затны да билмейгени, ай, билмей деп айтагъаны, шо язып, охуп билмейгени, о белгили болгъан бары да халкъны арасында. Сонг шу кепде ажиз этеген, оьзлени ажиз этеген Къуран ондан таба гелген сонг, шо бир лап да уллу далиллердендир Къуран Аллагьу Тааланы ягъындан йиберилингенге. Муна ана шу пайдасы бар. الأمي деп шо пайхаммарыбызны шо хасият булан эсгермек. Пайхаммарыбызгъа бу камиллик. Гьали булай айтып къоймагъа ярамай. Пайхаммар да язып да, охуп да билмей эди, башгъа о айып зат тюгюл, мен де язып да, охуп да билмеймен деп, гьали бир-бир адамлар бола, образованиясы ёкъ адамлар, олай оправдываться эте бола. О ярамай огъар. О бек терс пикру. Сагъа о уллу минус о. Пайхаммаргъа камиллик о. Неге тюгюл, оьзюню себеби бар, онда биз айтып гетдик. А булай сен адамгъа, дагъы пайхаммардан къайры, любой адамгъа охумагъа да, язмагъа да, билмеге де тарыкъ. Неге тюгюл, бизин лап да динибиз чакъырагъан бир уллу, аслу уллу маънадыр о. Экинчи пайда, الأمي деп такрарлап эсгермекни шулай бир, нечик айта, فائدة معنوية деп айтайыкъ бугъар биз, яда рухания деп айтсакъ да ярай. Гьали пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, охуп, язып билмесе де, тек илму янындан лап да терен илмусу бар адам болгъан. Энди мундан шулай пайда алып болабыз. Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъдагъы илмуну, Аллагьны танымакъ, о кёбюсю яндан бир Аллагьу Тааладан берилеген бир ниъматдыр о. Гьали озокъда, охуп алмагъа да тарыкъ ону. Тек бар да, не билейим мен, гючюнгню сен янгыз шо охувдан гёрюп, гьюнерни охувдан гёрсенг, уллу хаталагъа тюшмеге боласан. Охув болмаса ярамай. Тек ахырда да тавфикъ дейген маъна Аллагьдан геле. Гьали кёп терен охугъан адамлар бола, пикрусу терс. Аз-маз охугъан адамлар бола, пикрусу тюз. Гьали не башгъалыгъы бар? Онда, мунда не фаркъы бар? Гьали гьатта булай шариат илмуну охугъанланы алайыкъ. Гьали бир адам яхшы кюйде терен илмусу бар, тек зулмучуланы ягъын тутуп тура даим. А бир адам буса аз-маз охугъан, бек терен илмусу ёкъ, тек, мисал учун, масъаланы арив англай. Гьали янгыз охугъангъа биз аркъа таяй болгъан эдик буса, айтма тарыкъ эдик. О кёп охугъан адам, наоборот, бек билмеге тарыкъ, олай хаталардан бек арек болмагъа тарыкъ деп. О тюгюл аркъа таяйгъан ерибиз бизин охув тюгюл. Гьали аркъа таяйгъан ерибиз охув тюгюл деп, ону мен енгил алып айтагъаным тюгюл. Охумагъан адамгъа вообще тынглама да тарыкъ тюгюл. Охумаса да бар затны биле, булай деп, олай айтма сюегеним тюгюл. Охумагъан адамгъа вообще булай тынгламагъыз. И аз-маз охугъан адамгъа да тынгламагъыз. О терс пикрулары оланы кёп бола. А бек охуса да, шо охугъан адамгъа байлавлу, гьали мен айтагъан маъна. Шо охугъанман мен деп шогъар аркъа таямасын охугъан адам. Мен муну да билемен, ону да билемен, о китапны да охугъанман деп адам шолай Аллагьу Тааладан болма болагъан, гелме болагъан тавфикъдан хантав болса, шо охумагъы, наоборот, огъар зарал этип къоймагъа бола. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله, олай пайхаммар дагъы да оьзю, ан-набий, пайхаммары болгъан, ал-уммий, язмайгъан, охумайгъан, الذي يؤمن بالله, оьзю Аллагьу Таалагъа инанма да инанагъан, وكلماته, Аллагьу Тааланы калималарына да инана. Калималарыны тюбюне гире Къуран. Аллагьу Тааланы калималарыны тюбюне гире Таврат, Инжил. Бары да Аллагьу Тааладан гелген вагью Аллагьу Тааланы калималарыдыр. Муна Жалалайнде бармы калиматигьиге айрыча? Къуран деп эсгериле. واتبعوه, шогъар сиз табиъ болугъуз, لعلكم تهتدون, шогъар сиз табиъ болсагъыз, умут, сиз тюз ёлгъа тюшгенлерден боларсыз. Умут деп айтсакъ да, Къуранда нече керен де айтылынгъан дагъы о, لعلكم деп гелсе, о мекенли болажакъ экенни англайбыз. ولعل في القرآن للتحقيق. للتحقيق, агьа, мекенлиликни англашдыра, لعل. Сонг айта Аллагьу Таала: ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. ومن قوم موسى. Муса алейгьиссаламны халкъындан бардыр أمة, олай уммат, олай жамаат, олай халкъ, يهدون, оьзлер тюзлей адамларны, يهدون, тюзлей адамларны, بالحق, гертилик булан. وبه, به къайда къайта? الحق, шо гертиликге къайта. وبه, шо гертилик булан, يعدلون, адиллик де юрютедир, этедир. Гьали эс этип къарадыкъ буса, биз алдагъы аятларда даим бу Муса алейгьиссаламны халкъы кёбюсю гьалда сёгюлюнюп эсгерилип турду дагъы. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Сонг ондан алдагъы аятлар бар да, олар этген терс ишлер, затлар эсгерилип турду баян кюйде. Гьали бу кепде бу аятлагъа тынглап, бу аятланы маъналарын англап тургъан адамны эсине гелмеге бола, я бир де оланы арасында нормальный халкъ ёкъдур деп эсине гелип къалмагъа бола. Шончакъы да бузукъ адамлар экен барысы да деп. Алейкум ассалам ва рагьматуллагь. О саялгъа шолай зат болмасын учун Аллагьу Таала оьзюню адиллигин аян этип, баян эте туруп, бу макътап да эсгере. ومن قوم موسى, Муса алейгьиссаламны халкъындан да бардыр олай адамлар, оьзлер тюзлюк булан, гертилик булан тюзлейген, وبه, шо гертилик булан, يعدلون, адиллик этегенлер. Уммат дейгенде, гьали уммат дейген сёз энди лап аз дейген маъна тюгюл о. Бир гесек халкъ бар, оланы арасында да нечакъы да булай адилликни сюеген. Озокъда, шек ёкъ огъар. О саялгъа гьали Бану Исраил деп, о замангъы Бану Исраиллер болуп, биз даим ону шо аятларда кёбюсю гьалда сёгюп эшитсек де, тек арасында нечакъы да булай адилликни юрютегенлер, яхшылары да бар. О заманда да и шо кепде бир де башгъалыкъ ёкъ. Гьали бизин заманда, айрокъда гьали бу дав юрюлегенде, жугьут, жугьут деп сёйленип къала. Кёбюсю гьалда сёгюлюнюп сёйлене олар. Шолай дурда-дур дагъы, кёбюсюню поведениясына, ишине къарасакъ, шо кепде. Амма шоланы арасында да нечакъы да булай адилликни сюегенлер де бар, герти затны сёйлейгенлер де бар. Оьзлер шо Израиль деп къургъан, ялгъан булан къурулунгъан, зулму булан къурулунгъан гьукуматына къаршы чыгъагъанлар да бар. Гьатта оьзю Израильни ичинде турагъанлар да бар. Гьали онда тюрмада тура, тек шо образование болмагъа тарыкъ тюгюл, жугьутланы девлети болуп болмай деп, митинглеге де чыгъа, къаршы да сёйлей. Онда да бар, тыш янда да бар. Олар да жугьутлар чы, жугьут миллет. Гьали бизин борчубуз, яни нечик де биз адилликни юрюте бусакъ, шо гертини сёйлемеге тарыкъ, шо айтма, баян этме тарыкъ болгъанда, олар шулайлары да бар деп айтмагъа тарыкъбыз. Муна мунда Аллагьу Таала эсгереген йимик. И янгыз мунда тюгюл, гьали жугьутланы гьакъындан башгъа ерлерде сёйлейген заманда да Аллагьу Таала даим шогъар ишара эте. «ليسوا سواء» деп олай аят бар дагъы. Гьали олай гьукумат болмай ярамай деген зат бизде китапда бар. Башгъа бизде бир ачыкъ олай маъна гёрюп билегеним ёкъ мени. Оьзлер шо динни юрютегенлери, динни бир кюйде англайгъанлары оьзлерини арасында, олар шо, яни бир ерге жыйылып, шолай гьукумат къурма ярамай бизге деп шолай айта. Бусурманлар сораса, айтса, гьукумат къурма сюебиз, яраймы деп. Башгъа не, мен маниъ билмеймен. Башгъалагъа зулму этмей буса, башгъаланы топуракъларын чыгъарып алмай буса, башы къартыллагъынча зат эте турсун, недир о? Гьукумат къурсун. Тек къарагъанда оланы о бир табиаты, о кепде бир ерде жыйылып, шо кепде къыйышып, может, олай бир къыйышмай буса да, бажарылмай буса да ярай. А булай шаръан алгъан заманда, гьали бир ерде бир халкъ жыйылып, бир къурум къурмагъа сюе буса, башгъа огъар шариат яндан булай гери урулунагъан затны билмеймен дагъы мен. Аллагьдыр бек билен. Тек оьзлерини шолай динчилери айта бола. Булай башгъа терс сёйлейген, о динден таба къурмагъа тарыкъ, бир ерге жыйылма тарыкъ деп олай сёйлейгенлери де бар. Оланы арасында да кёп хилаф бар. Шариатда мен билеген кюйде халифат тюгюл. Дюр. Халифат болгъан сонг бир де дазу болмасын. Да, болма тарыкъ тюгюл. Гьеч. Гьали бир халифа, масала, Султанская, Османская империя. Османская империя. Мундан да Макка, допустим, Макка халифат. Да, да, паспорт бир. Отсюда, начиная до Макка. Да, нечик гючю болар эди бусурманланы, олай болгъан эди буса. Это препятствия не должны быть. А шолай дюр де дюр эш, гьали бир 100 йыл алда, как раз гьали 24-нчю йыл чы. Официально халифат распадаться этген 24-нчю йыл, официально. Да. Неофициально уже гючю ёкъ эди ону, 1913-дамы, 14-дамы огъар переворот этип, уже полностью затны зат этген эди олар. О Абдулгьамитни. А официально 24-нчю йыл булай халифат тайгъан. Шондан сонг гьали бу Сирия, не билейим мен, Иордания, Иран, Палестина, о бары да шо бёлюнген шо заман. Шо шариатда ёкъ зат. Ёкъ зат бир яндан, бир дагъы яндан о бу капирлени гьилласы да дюр о. Разделяй. Да. Разделяй и властвуй. Бёлме де бёлюп, сиз айрыча, сиз айрыча деп ону айырып. Гьали оьзлер жыйылгъан. Оьзлер буса о европейский зат этип, не билейим, дазулар да ёкъ, чыгъасан, гиресен. О бизин динден олар биле алма, бизден пайда ёкъ. Неприятно. Гьали Египет Палестинагъа, просто гьали шону асарларындан эсгерейик. Гьали Египет Палестинагъа тийип тура шу гьали, Рафах деп. Гьали эсгериле. Прямо шо уллу зат бар. Гьали получается, бу заборну бу якъдагъылар, бу египетлер тюгюл. Олагъа, не билейим мен, булай гьатта бир зулму болуп къалса да, бир оьтгерип къоймагъа бир себеп бар. Неге тюгюл, бизге тиймеди деп. Шолай пикру этген олар. И на самом деле, гьали сёйлесенг, гьали араплар булан переписываться эте боласан, не билейим мен, олагъа бир айып этип зат этсенг, айрокъда Египетдегилеге, я, как раз шону эсгере, как бы. Биз, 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 олар, олар дейген затны бир, так или иначе, шо маънагъа къайта. Яда бирлери, яда прямо айта, яда булай намёклар булан айта бирлери. Пачаларына да бир повод бар. Олар бизге тийип къойса, булай этип къоябыз, олай этип къоябыз деп, о тарыкъсыз сёйлей, о башын тутгъанлар. Я, почти сизге тиймакъны да, шу прямо сени къырыйынгдагъы, сени бусурман, Миллет янындан да, дин янындан да сени булан бир адамгъа тиймакъда не башгъалыгъы бар? Амма шо кепде, алда йимик шолай дазувлар да болмай, гьали умма вагьида, Къуранда да Аллагьу Таала бизин чакъырагъан йимик, бусурманлар болгъан сонг бир уммет деп, шолай пикру янындан да, и по факту да шолай болгъан эди буса, о душманлар олай гюч этип болар эдими бусурманлагъа? Нечакъы да къоркъар эди. Я даже гьатта гьали шулай дазувлар бар туралы да, дазувланы къоюп къояйыкъ, яхшы, вакъиъ деп айтайыкъ. Шо заманда да бир-бирин тута болгъан эди буса, шу зулмуну этмес эди. О башгъа, о европейский гьукуматлагъа да, бу Израильге де онда нафта, не билейим мен, тарыкъ болса газ да, башгъа сырьёну да ким йибере? Нафтны лап да кёп йибереген гьукумат не гьукуматдыр Израильге? Азербайжан тюгюлмю? Азербайжан бусурманлагъа саналынмаймы? Саналына чы. Яхшы, о полностью о Израильни поддерживать этеген, о Европагъа нафт сатагъан лап да кёп къайсы гьукуматдыр? Саудия, Катар, не билейим мен, Катарны газы да бар, мен хата тюгюл бусам, полный газ да бере. Олар, сиз булай зулму эте бусагъыз, бир зат да сизге сатмайбыз деп, эй, бош сёз. Айтасан дагъы булай эсинге гелип. Адам бираз къыйнала. А так булай, олар да бары да сатылынгъан затлар шо затгъа, оккупантлагъа. Йеменни бомбить этеген заманда, янгы олар шо Красный моряны токътатма къарагъан заманда, онда затдан, Эмиратны военный база, Эмиратдан таба военный базалардан, Саудиядан таба учуп зат этеди оланы. Бусурманлагъа зулму эте, а шо зулмугъа кёмекчи ерин предоставлять эте, топурагъын предоставлять эте башгъа бусурманлар. И бусурмандан къайры араплар оьзлери де бола чы. Оьзлери йимик арапланы оьлтюре олар, а булар буса олагъа кёмекчи бола. Мисалгъа, олай ишлерни гёрген заманда, сонг гьали Къуран аятлар ёлугъа чы, гьали капирлерни дос этип тутмагъыз деп Аллагьу Таала бизге зат эте, буюра. Шолар булан ювукъ болмагъыз деп Аллагьу Таала бизге гери ура. Шо гертиден де, булай глобально алгъан заманда, масштабно алгъан заманда, бусурманлар хантавлукъ этген маъналардан ура. «لا تتخذوا بطانة من دونكم», дей Аллагьу Таала. Битана деп неге айтылына? Булай бир ичинден гелген опуракъгъа айтылына. Бола чы, лап да ювукъ этип. Батана. «لا تتخذوا بطانة من دونكم». Сизин къоюп, башгъаларны олай ювукъ этмегиз, дей Аллагьу Таала. Муна ана, мисал учун, ачыкъдан Къуран аят. Сонг буса мувалат деген нече ерде такрарлана. Жугьутланы, христианланы, «لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين». Сонг «أيبتغون عندهم العزة», как раз. Оланы ягъында олар изза, гюч ахтарамы? «فإن العزة لله جميعا», дей Аллагьу Таала. Тек бусурманлар арт берген саялы, муна гьана шулай зуллуда дагъы бусурманлар. Сонг дуалагъа да Аллагьу Таала жавап бермей къойса, ажайып этме зат ёкъ деймен. Гьа, биз оьзюбюз гертиден де айыплыбыз шогъар. Шартларны биз болдуртмагъанбыз. Шартларны болдуртгъан адамгъа Аллагьу Тааланы ваъдасы болмай къалмай бир де. «ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون», деп шунда къояйыкъ, Аллагь буюрса, 160-нчы аятда.